kuuka kwa mavungu Yesu milimo lya kuuka kumona meso nikafunga Krisho tangwa lya matano ya ngonde lya kakumi mukehe ya mwaka lya tununuali ni makumi ali kululieka ni kutambula tununu lya atu kumavungu ese kana famina shimbu ya chisete ya kusolola ni kuuka lya ino edison lya ngonde kushimbiali lya mwaka tununuali ni makumi ali tunga mavulye ni maliji kufujelo chatulumbulukangwe Atesaloniaka kuliji lya zambi chocho chize chakumonika tangile kuyuma ize ya soloka kutuwana kuikana ya Aebreu mukatuku kumikashi muchipinji cha muchitatu maliji akukutukanayo liji lino kugregungo katarkizi acho chinalumbuluka kululieka kulinga yumakanawa chocho mwitu kwasa kunyingika nguo kulinga yumakanawa ya ufujelo ena mutungisa mululieka mutungisa kamuchali mavulye mumu lya ufujelo chatulumbuluka nguo sambi katungile mavuhano anji yuma ya hano hashi yuma twa kuyumuna kuyuma kutwaimwene kutusolola tachi ja ufujelo